Allora adesso sentiamo una lettura del libro da parte di Bachisio Bandinu. Lèghere ca narat metas cosas, fintzas custa novidade de Grazia Deledda, issa iscriet Non penserà che mi ha lasciato e cheret narrer meta cosa custu, ca si est beru chi no est beru chi Cimino l'at lassata, ma si una 'emina narat non s'at a ponner de supra puru chi m'at lassatu isse, cheret narrer chi in carchi modu carchi cosa b'aiat e magari est issa chi l'at lassatu, ma non potet narrer chi quasi quasi no l'aiat connotu, comente iscriet a un'amigu. Duncas, issa puru su premiu Nobel devet atzetare su sentimentu chi no est guvernabile dae nessuna mente ca 'enit dae su coro. Ma a mie m'interessaiat de bos contare, a presentare sa poesia, ite cheret narrer? Fare il critico letterario? Eo non bi creo meda in custos criticos letterarios, ca ammuntonan impressiones canissos subra sa poesia. Sa poesia andat lessa e cantata, e est bella pro coment'est, comente si presentat sas paraulas de su poeta. Bos cherio però narrer chi nois inoghe semus faeddende de unu poeta mannu, No est mannu ca galu, comente at nadu Natalinu, no lu connoschen. In Sardigna pagu lu connoschen. Sa traditzione bitzichesa b'est ca lu cantaian dae annos e annos e annos, forsis dae sempre, dae cando est esistidu, siat pro sa pro sa gherra mundiale, ma siat pro sas poesias de amore. Però si poi faeddades in ateras biddas no No lu connoschen e tando bisonzat de faeddare de sa calidade poetica de cust'omine, ascurtende su chi narat. Eo pessande chi potimus faeddare de duos momentos particulares de sa poetica 'e Cimino. Sa prima est sa poesia de amore sepolcrale. In su romanticismu, a fine de su millesettichentos e a primos de s'ottichentos, est incomintzadu dalla poesia sepolcrale inglese e tedesca. Poi in Frantza e poi in Italia Ugo Foscolo, i sepolcri. Como custa poesia sepolcrale est una nota carateristica de sa poesia europea. Beh, eo leghende sas poesias de Cimino mi so dimandadu si non semus a gradu artu, a livellu altu de custa forma 'e poesia. E bos nde lego pro intèndere, pro ischire ca si nono sunt paràulas meas, eo poto narrer su chi cherjo, ma est a bìdere si su contu torrat. E ponende sas torratas non mi des olvidare anima bella finas chi tenet palpitu su coro, vois intendite custos versos di poesia sepolcrale. Cando non det su corpus pius patire det esser de sos vermes s'alimentu. Inserradu in sa tumba a lentu a lentu si des in piuer frittu reduire. A su mancu cessatu est mi patire su dolu d'amurosu sentimentu de sa dura catena su tormentu sas penas variadas mi assaporo. Cando non det su corpus pius patire det esser de sos vermes s'alimentu, in sa tumba inserradu a lentu a lentu si det in piuer frittu convertire. Ite tipu de de mazine mentale nos benit ascurtende custos versos? Inie una viola lastimosa de umana sustanzia nutrida. Una viola chi creschet in sa tumba, de umana sustanzia nutrida. In atunzu dês bènnere a sa vida chin fozas velluttadas luttuosas, sutta fozas d'ortiga costoida, occulta dês istare e birgonzosa e de sa tumba mia casta isposa, ornamentu det èssere e decoro. Cando sa die tres de Sant'Andria finida est ogni sacra funzione, su duos su su campusantu est prenu, ma su tres, chie bi andat su tres? Su nume sentidos de amore e de ammentu. Cando sa die tres de Sant'Andria finida est ogni sacra funzione in ammentu a s'antica passione tue des bennere a sa tumba mia isparghendebi fozas de olia des faghere lagrimende orazione pentida de sa forte affezione chi m'as dadu vivende Penna 'e oro o mela de oro, no chi b'at tantas versiones in custa est vivende o mela d'oro. Poi s'acumpiat sa delicatesa su sentimentu, cando sa die tres de Sant'Andria finida est ogni sacra funzione, tue des bennere a sa tumba mia. E galu sighende in custu filu della poesia sepolcrale, duecentocuarantotto. Faeddende chi su sàliche suta sos ramos tuos pius fozidos, Maria est in sa tumba reposende. Custa est puru sa gratis custa. A su sàliche li narat tue ses su custode pius gelosu chi custodit sa tumba venerada ue dormit Maria sutterrada, dormit mortale in s'ultimu reposu. E galu, forsis chi de s'ierru su rigore cando airadu infuria su bentu, Su murmurat arcanu unu lamentu una penosa istoria de amore. Bessi dae sa tumba a lentu a lentu e cun boghe affannosa e a istentu novas de me dimandas pianghende. Cioè su sentidu ch'at custe custu poeta pessande. Si murmurat arcanu unu lamentu, una penosa istoria de amore, forsis umanu acentu de dolore, bessit dae sa tumba a lentu a lentu. Narami tue, sàliche benignu, chi s'idulu defuntu curas tantu, tue chi imperas in su campusantu chi ses d'essere amadu pagu dignu, Chi sos ramos plorantes pro disignu dae s'inesorabile piantu, prite chi lassan dae intantu in tantu fozas chi paren lagrimas crê. Pessade a custa metafora bella de s'unnu chi in atunzu perdet sas fozas e paren lagrimas de custu salighe pranghende pro sa mata. Sono cioè lirica de una delicatesa poetica chi si poden paragonare a poetas mannos, ma mannos cherjo narrer fintzas fora de Sardigna. Cal'arcanu misteriu s'inserrat in su de morte lugubre recessu. Su chi importat est ite ite produin custas paraulas in bois. Cal'arcanu misteriu s'inserrat in su de morte lugubre recessu, sempre sa tumba, ue s'umanu genere decessu in losas oscurissimas suterras, inue totu finin sas gherras, dogni terrenu gosu a su possessu, cale cal'oscuru misteriu ite cunsessu sas umbras immortales sun fatende? Est una dimanda. E su poeta, in dae innantis de sa tumba, Sa morte solu est su cunfortu meu, pro me non b'at delìtzias terrenas, e tue solu ja podes a sas penas dare pro carch'istante unu recreu, s'àlighe amadu su mortale anneu proite no incarnas, signor Deu, su fogu chi distruit coro e venas chi m'istat s'agonia torturende. Pro bos narrer de comente semus, non solu comente nande Natalinu, sas sillabas e sos versos e s'armonia de sa de sa de s'istrofa e chi non bi nd'at non bi nd'at una de trèighi o de batòrdighi o una 'e deghe, custos endecasillabos. E sa rima, no est sa rima ca, sa rima bastat de 'acher su participio passato del verbo e già ti 'aco totu sas rimas chi cheres. Torrato, annato. Ma inoghe no 'aches rimas gai tantu pro las 'achere. Donzi rima corrispondet a su sentidu. Ecco, custu potet esser unu primu Una prima, unu primu nàrrere de s'abilidade poètica de Cimino in custa currente, namus, leterària de de Michele, de sa poesia sepolcrale. Poi.